Horas ma di hamu angka amang inang. Di angka amanami, inanami na di teras, na di luar, horas. Angka amang inang, hea do hamu merasa kesepian? Hea do? Iya. Kesepian bukan karena kita sendiri, tetapi kesepian juga bisa kita rasakan ketika kita berada di tengah-tengah keramaian. Alai pandok ni pande bisuk songon on, kalau kesepian masih tingkat dasar awal, itu perlu. Hira so adong donganta, hira so diaturehon hita, hira so dibege hita, denggan do i. Ala ni aha? Ala tingki songon i ma, gabe lam tapajonok ma dirinta tu Debata, gabe lam tarajumi ma, tanpa pertolongan Tuhan hidup kita akan terasa hampa. Molo kesepian masih di standar yang normal. Alai angka amang inang, pande bisuk mandok, ini ada di penelitian Universitas Chicago, ternyata rasa kesepian itu lebih banyak membawa orang kepada kematian dibanding dengan obesitas. Iya. Kan adong do mate halak ala santabi angka amang inang, obesitas. Alai ninna, ternyata 14% kematian bisa ditimbulkan oleh rasa kesepian. Jala molo tasungkun angka amang inang, angka ise do na hea, na mungkin merasakan na songon on? Boi do sude jolma, termasuk Raja Daud, perikop khotbah hari ini. Naposo ni Debata do ibana angka amang inang, na burju do Raja Daud. Dia adalah orang yang takut akan Allah. Alai ternyata ada kalanya Allah izinkan rasa kesepian itu ada. Ternyata ada kalanya Tuhan mengizinkan pergumulan dan ujian berat itu ada. Jala boha ma hita mangadopi i angka amang inang? Hata Batak adong istilah dipabenda. Dipabenda. Nang sipata dihilala ho, hira na dipabenda Debata pangurupionna tu ho. Terkadang kita merasa Tuhan lama menolong kita, alai boto ma angka amang inang, Allah tidak pernah meninggalkan umatnya. Adong sada parjamita mambaen tudosan songon on. Ninna, hita na mangolu on angka amang inang, hira diibaratkan tu tukang bangunan do. Hea do bereng hamu tahe tukang bangunan? Hea do? Au godang donganku tukang bangunan. Iya, olo do, inang, dang halak hita, inang pendeta, apa kabar? Ada bisa inang bantu, lagi nganggur aku inang, ninna, abagu, sabar ya, Pak. Du, jobuna. Jedu. Molo tukang bangunan angka amang inang, adong sada ceritana songon on. Si tukang sudah berada di atas lantai tiga bangunan. Hape lupa imana bontokna na pinaborhat ni inanta nangkiningan i, ndang dipaisippan imana tu na buni, lak peak nangkin di ginjang ni karetana on, karetana on pe kollu-kollu do tong. E begu, ninna imana. Basi ma annon indahki, kan molo indahan, molo indahan ari kan basi do. Boha do carana? Asa isippan bontot i tu inganan na sumoding. Turun nggak mungkin lah, udah capek. Molo turun naik. Marpingkir imana. Jala ijou imana ma, pette ma tahe, hujou ma donganku ninna. Igorai ma donganna i angka amang inang sian ginjang, boi do dibayangkon hamu nuaeng sian lantai tolu bangunan on, soara ni masin, soara ni dia, ribut ma on, manggorai donganna na i toru i. Ndang adong mambege. Sampe ibaen imana gaya ni pareman Sidimbat i tahe. Gaya pareman Sidimbat. Oi, ninna imana tong, ndang adong na mambege. E boha do, ninna imana. Dung i ibuat imana ma pangotom-otoman i. Ketam, ketam, ketaman, mengetam. Tu naposo bulung on ingkon patorangon do. Dia ambil kayu-kayu ketaman itu, dia lempar ke bawah supaya jatuh ke temannya di bawah, dan nanti dia akan melihat, ternyata nggak peduli temannya, orang ketaman kok, ya lewat-lewat aja. Dak, imana tong. Ida da imana kantungna, aha do na boi baenonku. Ternyata adong koin, ai do tong molo angka tukang on kan, jarang do adong arga 20.000 i kantung ni da. Ai buat do indahanna. Koin do tong arga 1.000 i. Ilemparhon imana tu toru, tu donganna on, asa ibereng donganna on. Ibereng donganna i do madabu. Ih, lumayan, ninna donganna i toru kan, cair 1.000 ninna imana. Ibuat donganna i, ikantongi. Ndang ibereng imana. E boha nama on ninna. Ujungna marpingkir ma imana, ibuat imana ma batu antar balga, antar balgana ma tong. Dia ambil, kan partukang pe ginjang do, adong do angka kerikil. Ibuat imana ma batu i, kemudian dilempar ke kawannya di bawah, kena kepalanya, lalu dia menoleh ke atas, mamereng tu ginjang, baru didokkon imana ma, simpan jo bontot i. Angka amang inang, itu gambaran bahwa terkadang Allah izinkan pergumulan itu ada, jala ungkancit dibaen, ndang holan pangotomotomon, ndang holan soara, ai anggo soara torus do marjamita i parjamita. Kan? Apalagi hamu na godangan jamita ibege hamu. Ndang tabo jamita ni HKBP, buka YouTube. Cari khotbah yang lain. Kayak nggak enak di Uskup Agung, cari Sudirman Jakarta. Tetap juga nggak enak, Sudirman Medan. Tong ndang tabo gereja lain, ala ni godang ni jamita on kan? Ya udah, na godangan, au salut do mamereng dongan, sai hundul imana, jamita torus kan? Dok jamita ni parari Jumat pe tong ditonton imana do, ala ni hobina mambege jamita on. Iya. Angka amang inang, teriakan Allah terkadang nggak kita dengar. Allah izinkan dan Allah jatuhkan mungkin ya warna-warni kehidupan kita, apakah itu bentuk uang atau apapun, kita belum menoleh. Tetapi begitu Allah izinkan pergumulan itu, baru pe Tuhan, kan? Martangiang ma inanta i jam 12 borngin, molo tingki marbadai do amanta i. Gitu. Anggo so marbadai dope ndang pola. Pak E inna do tong, tabo-tabo do halak on. Yes, Dad, inna do tong kan, to Daddy do angka na asing da. I ma gombaran angka amang inang, jala Raja Daud nuaeng mandokkon holong do rohangku tu Jahowa, ala ni aha? Ala diurupi au. Yang tadi ketika dia merasa kesepian, tingki merasa ibana sahalakna angka amang inang, disi ma digora ibana goar ni Debata, jala isi ma diurupi. Aha didokkon Raja Daud? Nunga dibege soarangku, suara kita angka amang inang, bahkan desahan napas keluhan kita, sebenarnya Allah dengar. Jadi molo adong sian hita mandokkon, kayak nggak didengar Tuhan suaraku, tunggu dulu. Allah dengar, Tuhan mendengar. Tetapi kenapa tidak dikabulkan? Mungkin yang kita suarakan nggak pas menurut Tuhan. Ya udah, jala i do tangiangta i. Hombar tu lomo ni roham ma saut, unang hombar tu lomo ni rohangku. Unang songon tangiang ni dongan samargangki. Molo boi Tuhan, unang ma pala samargangku na naeng parumaenku, inna ma tong kan, ndang lomo rohangku, inna. I ma tong pangidoanna. Toe ma, adong partangiangan ni halak on. Ompung ni si Karpidol ma jo mambaen tangiang, inna. I do, adong do ompung ni si Karpidol da, jadi maksudmu ndang adong. I do tong. Ibaen imana tangiangna. Ale Tuhan, dung ganjang tangiangna on kan, umur ganjang-ganjang tangiangna on. Ale Tuhan, ninna ma tong. Huboto hami do, mangido do haboionnami Tuhan. Alai hombar tu lomo ni roham ma, ndang tu lomo ni rohanami. Alai molo boi Tuhan, unang ma i parumaenku, ninna ma tong kan. Tong do ibaen imana tong embel-embelna i, ndang i parumaenku, inna. Adong do angka ina, ipillit parumaenna. Jadi adong do sada hutanda naposo bulung di Medan on, sai husungkun, ai ndang mangoli dope ho ito, ningku. Belum memenuhi syarat inang, inna. Syarat opo, ningku tong kan, syarat opo iki? Ternyata inanta i omakna mambaen kriteria, adong lima marga. I ma hebatna. Adong lima marga. Na so jadi ho mangoli tu na lima marga on. Hape i do lomo ni roha ni anakna i kan, nga adong pardongan-donganonna. Ujungna demi mama, angka inang, sipata pengorbanan ni dakdanak on, demi mama iputushon imana ma dongan-donganna i, jala didok imana ma, na so jadi au mangoli. Selesai. I do umbahen angka ina, unang pola pagodang hubaen hamu batas-batasanna. Kalau boi amang, beginilah, begitulah, parkantorlah. Parkantor do memang, alai kantor camat. Boha kira-kira, siap do hita i do tong na bah. Ba adong do songon i. Adong do parhutanami morhat ianakhonna tu Medan on mangaranto. Molo boi Tuhan, nanggo apala i kantor ni gubernur anakki, inna. Alai molo so boi i kantor ni gubernur, toe ma, i jabu ni gubernur pe taho, na penting adong gubernurna i. Pembantu rumah tangga pe taho, na penting adong gubernurna. Luar biasa da. Angka amang inang, i ma na parjolo, dihatindangkon parpsalmen do Raja Daud pertolongan Tuhan yang luar biasa. I ma na parjolo. Dung i dipaduahon ayat 6, Tuhan memelihara kehidupan orang sederhana. Diasi Debata do ngolu ni na sangujur marroha. Paus baru datang ke Indonesia. Jala angka amang inang, luar biasa pangkorhonna. Mudah-mudahan tidak hanya kata-kata, tidak hanya ya hiasan-hiasan di bibir saja, tetapi mudah-mudahan itu berdampak bagi pimpinan di tengah-tengah negara kita. Soal aha angka amang inang? Soal kesederhanaan. Jala turpuk on mandokkon, ternyata Tuhan memelihara kehidupan orang sederhana. Tasungkun ma jo angka amang inang, mura do, apakah mudah menjadi hidup sederhana? Maol mura do alusan on. Di angka naposo bulung, atik tung adong haduan mangoli hamu manang muli, hati-hati. Ada banyak naposo bulung kita dengan alasan hanya sekali seumur hidup menikah, dia paksakan pestanya. Wah, godang angka amang inang. Toe ma, sahali do seumur hidup marhasohotan, ise ro mandokkon adong do da na dua hali. Ndang salah hamu da. Bah, asal ma tong ndang manalai tu ata da. Jala hatorangan angka amang inang, atik tung adong ruas ni hurianta naung padaodao, PDIP. Padaodao dohot inanta Pardijabu. S3, sirang so sirang. Ini aturan peraturan kita. Molo nunga padaodao on leleng. Nian tusan, on tuson, kan? Mansam, tingki mardongan do, aku padamu, aku padamu. Kaulah segalanya, bintangku, mata ni ariku, ninna kan, dung do marrumah tangga, toe ma, tidak lagi aku padamu, aku padanya tong kan. Angka amang inang, molo adong, jadi molo status nasida masih single dan single, ini tidak diperkenankan untuk menikah di HKBP. Ndang boi. Laos 30 taon i. Sudah 30 tahun inang kami padaodao. I pe taho. Molo so adong dope na muli, tidak diizinkan dan tidak dilayani di HKBP. Alai molo tung adong sahalak manang na inanta i non i, manang na amanta i, nga parjolo muli, mungkin di gereja lain. Apakah yang satu lagi bisa dilayani? Bisa. I do tong, i do aturanta. Alai so tung alana songon i do ba, tor padaodao do hamu da, ndang apala i ninta rupani do ba. Ai boi do hape. Ai olo do songon i, nga bosan au mardongan tongko, inna ndang pola rupani angka amang inang. Iya, dengan alasan menikah hanya sekali seumur hidup, banyak di antara kita angka amang inang yang memaksakan. Iba ni mana ma do dekorasina pe marmengo-mengo. San sipata begu, sipanganonna pe so binoto. Au molo godang sipanganon di meja songon i, bingung do au. Jadi ia do langokkon, ndang laho do tong sipata. Santabi rupani angka amang inang, jala martua do au songon i, berbahagia do au. Daripada rupani gomak on, gomak, mongkos ni inanta on, ni na dongan mamereng iba kan. Congok kali tu Pendeta Uskup Agung, inna maila iba rupani. Iya. Ruas ni hurianta do angka amang inang di Indonesia. Iboto hamu do karena dia memaksakan untuk pestanya, wah, sampai seorang anak pertama, anak pertama sudah lahir, utang catering belum terbayar. Iya. Godang. Jala 2 taon na salpu, dua taon na salpu, naposo bulung ni hurianta, sampe mangandung amanta i, inang inna, ala muli tu tentara imana. Ndang boi do patoruonmu otik dirim, holan uang jahit ni baju pengantin ninna, uang jahit. Au pe ndang huboto songon dia be on, 3 juta. Mungkin di hamu biasa do anggo songon di au, amang, 3 juta tuan nami, holan uang jahit do, so ia pe taho i. Ndang ia pe taho i. So na tor tamba bagakku molo hupangke baju, so unang-unang gabe marbadai baju i dohot bohingku. Kan? Ai pinangke baju na arga, bohi niba pe pas-pasan do hamuna. Ai tor tong do sesuaihononton, kan i do sesuaihon do ba. Tu angka dongan, santabi angka inang, tu angka dongan naung marsulam, marsulam. Hudokkon do i, wajib inang pakai bedak tiap hari. Sama gincu. Iya, kenapa? Kalau tidak pakai bedak dan tidak pakai gincu, kayaknya menangis itu alis. Ala nga permanen, i do tong, santabi, pemahamanku ma jo rupani angka amang inang. Tak nangkin do i, jangan paksakan dirimu untuk pestanya, wah, biarpun menikah itu hanya sekali seumur hidup. Angka inang, donganku angka ina, unang pola paksahon gellengmi manuhor handphone arga 20 juta, anggo holan mar-Facebook do dohot mar-WA. Ndang pola. Banyak di antara kita tidak mampu mengendalikan niat kita ketika kita melihat orang lain. Ndang pola ringkot i, anggo songon au do rupani. Ai holan mar-Facebook do, mamereng Facebook ni dongan. Dung i manjaha WA, mambalas WA, i pe sipata ndang tolap handphone-ku godang WA, torhutur-hutur do ma antong hutuk-hutuk kan. Jolo ma nihapusan songon i tong ai, toe ma. Jala ndang pola boha i. Jangan paksakan dirimu harus pakai smartphone manang iPhone. Jolo do jolma i jolo ni jabu an, ada chargermu, inna, tarhusungkun do, iPhone tidak ada, tor ningku do tong. Ai hubereng handphone ni angka dongan do ba, na bagak-bagak i do kan. Jala ndang maila au isi. Adong do dongan molo handphone baru imana, apalagi na arga i, apala ingkon iluluan ni na torop ma i martelepon i. Halo, ia lae, apa lae, asa ibereng jolma on na jago handphonena kan. Tiba handphonena tullik-tullik songon handphoneki, antar laho ma tu pudi-pudi an. Handphone na gelleng i, itutupi ma songon on. Olo ma. Boha, ala omakna sian huta songon i do handphonena. Boha oma. Olo ma. Nga beda ma da, adong donganku. Tor itutuphon ma antong. Isuguthon, kan, taringot. Ndang sala angka amang inang, alai tabereng ma turpuk on, ternyata Allah memelihara kehidupan orang sederhana. Kehadiran Paus ke Indonesia, saya pikir menjadi renungan untuk kita. Molo adong, ndang sala, satunggak be rupani do ba, jidang boi berengon inang pandita on marhandphone. Boi do, molo memang adong hepengmu, silahkan. Alai nangkin hata dokkon, jangan paksakan. Jala angka ianakhonta godang do i, yang terkadang minder mamereng angka donganna. Alai ibereng, ibandingkon imana handphonena tu handphone ni donganna, ibandingkon imana sipatuna tu, nggak usah. Let be you yourself, ninna. Jadilah dirimu sendiri, jangan paksakan menjadi orang lain. I do angka amang inang dison. Arga do kesederhanaan angka amang inang, bahkan kesederhanaan itu sebenarnya membuat kita tidak bisa diukur oleh orang lain. Ndang boi da, hati-hati hamu. Ai molo ndang sala au, ise do goar ni amanta na mora ni Jakarta i, parsalor-salor pendek i? Bob, Bob do tahe? Iya. Iya, Bob Sandio, iboto hamu do angka amang inang latar belakang ni, parjolo-jolo i martiga-tiga tomak do i. Dia tidak punya uang untuk kuliah. Dan dia beli tomat dari pasar induk. Ibuat imana 2 kilo, dung i ibuat, itor imana plastik, itungkus-tungkus imana ma tolu-tolu biji, tolu-tolu biji. On ma irengge-rengge, iahan imana, iaru-aruhon imana. Lam tamba, sian 2 kilo tu 5 kilo, 10 kilo, dan seterusnya. Sampai kemudian dia miliarder. Alai bereng hamu gayana. Tung angka ama ni Uskup Agung pe, ndang pola olo marsalor pendek ra tu luluan simangajana kan? Ala memang etikatta do tong umbahen i. Soal kesederhanaan do angka amang inang, ternyata sederhana itu berkenaan di hadapan Tuhan, i ma na paduahon. Dung i na patoluhon ma, jala diuduti ma i tu topik Minggu. Ai denggan do uhum ni Jahowa tu ho. Allah membuat hukum yang baik dalam kehidupan kita. Denggan taratur do angka amang inang ibaen Debata tu hita. Antong aha ma responta? Tabereng di ayat 9, marparange na denggan ma au di jolo ni angka luat ni na mangolu. Pemazmur membuat satu statement, komitmen sebagai respon dari apa yang sudah dia terima. Hupikir angka amang inang marsiajar hita. Jala santabi rupani, godang do halak molo dung berubah ngoluna, OKB goarni on, orang kaya baru. Mangkatai pe sipata, apa, inna tong kan, ihandit do gedung na i. Mau ke mana inang, inna tong kan. Molo dung orang kaya baru, bah, godang songon i do bah. Molo mandokkon Sidikalang, inna hian do tong, dung mamora imana Sidikalang. Nga tor tu toru ana i tong kan. Tu dia ho, inna, tu Medan, inna hian do tong, timbo do Medan na i. Alai dung mamora imana Medan, na mana ma tong. Iatur nama sude do bah. Iya, angka amang inang, boi do diuji hita ketika status ekonomi kita berubah. Beh, luar biasa dah. Adong ma na songon dia on, adong ma na songon dia on gayana rupani. Mura do santabi angka amang inang, apalagi halak Batak santabi da. Molo takomentari on hita do na naeng tapature dirinta disi. Molo tung berubah pe ngolum secara ekonomi, Jadi nantoari sada, adong sada ianakhon ni hurianta baru manjalo tohonan pandita. Dung i diundang ma dongan parkantor, parkantor distrik do nian. Alai ala sipata merasa halak on dohot iba parkantor ala tetanggaan gabe dohot-dohot iba. Terkesan do au tona ni amang preses tu inanta natoras ni Dakdanak on ala nga dua halak i pandita, sada nai sikola pandita. Tona ni amang preses jala hupikir angka amang inang ndang holan tu halak na songon i. Aha ma idokkon, ingkon lam serep do ho inang molo nunga dua halak ianakkonmu pandita. So tung gabe madabu tu ginjang ni roha. Ai boi do santabi. Ndang tasadari angka amang inang, ndang tasadari da. Sipata dengan menceritakan kehebatan kita kepada orang lain, tanpa kita sadari sudah terbersit di sana ada kesombongan. Ah, boi anakku roham. Bih, tor hatop-hatop do. Angka donganna satonga jom ujian, anggo anakku 10 menit, tor selesai do baen i manang na tong kan. So binoto manang na tingkos do jawaban ni manang na ndang, manang na hatop na i tong. Boi do. Jala godang do angka natoras pe tor bangga molo idokkon ianakkonna juara. Jadi ala parhuta-huta do angka amang inang, molo hucaritahon hian tu bapa nami na hinan. Nian ndang tu bapa tahe tu oma do, oma. Juara au da sikola. Juara aha i? Ninna do tong. Juara, jala i juara dua do. Juara dua ma, angka donganmu pe na loak do sude, yang juara dua ho, ninna do tong. Ndang rupani tor songon na, mang tahe, ih, jago kali lah kabarku amang, tor dibuat si pir tondi, pir ma tondi, ndang pola rupani angka amang inang. So tung gabe tor isekek manuk. Kenapa manekek manuk kita? Juara dua adikmu, na olo bolo, juara dua dope, halaha juara sada ginjang. Santabi, ndang na gabe dibatasi hita daong. Alai angka amang inang gabe marparange na denggan ma hita. Aha do parange na denggan? Merendahkan diri di hadapan Allah dan merendah dalam artian patutoru diri di adopan ni Debata ala ni angka pasu-pasu. Lam godang arta na tajalo angka amang inang, lam godang pasu-pasu na tajalo sian Debata, naeng songon eme i ma, kan i do kan? Padi semakin berisi, dia semakin merunduk. Jala disi do. Jala ingkon rajumanta angka amang inang, lam unduk hita i do hata serep. Da, molo hata serep, sian i do hata haserepon. Mungkin anak kami remaja naposo sudah kenal, masih kenal cerek ada di rumah, cerek? Siapa tahu do ba tidak ada lagi cerek di kampung kita. Masih ada. Jadi serep i angka amang inang, kan na ingkon jolo ipaunduk do i, baru use. Dia tong, beda dengan teko. Molo teko pe nian tong do, alai ala timbo i ma. Sian hata serep do marharoroan haserepon ni roha. Dia semakin berisi, dia semakin merunduk. Lapatanna angka amang inang, lam tajalo ragam ni pasu-pasu. Jala ndang huboto tu panitia gotilon haduan. Au pe holan rapot pertama do dohot au. Rapot kedua sengaja do ndang dohot au, supaya kepanitiaan itu lebih mandiri. Alai setidakna mungkin boi do ra hombar tu turpuk on, ya, lebih disederhanakan. Udah. Asa boha, ala i do alusta, i do responta tu ragam ni pasu-pasu na tajalo sian Debata. Meresponi berkat Tuhan yang luar biasa di dalam kehidupan kita. Ayo, mari angka amang inang, marparange na denggan ma hita, binsan mangolu dope. Amen. Martangiang hita.